Bu videoda elektriğin neden 2, 4, 6 ya da 7 fazlı değil de 3 fazlı üretilip kullanıldığını anlatmaya çalışacağım. Elektriğin temelleriyle ilgili daha önce yayınladığım videolarım var. Bu videoyu uzatmamak adına o videolarımı referans göstereceğim. Çünkü o videolarımda çok daha detaylı anlattığım bilgiler var. Bu videoyu izlemeden önce alternatif akımda faz kavramını, nötr ve fazların nasıl oluştuğunu anlattığım alternatif akımda faz kavramı videom var. Onu izlemenizi tavsiye ederim. Yine bu videoda yaptığım vektörel hesaplamaları anlamayacak olursanız 1, 3, 6 fazın fazör yapısını anlattığım videomu izleyebilirsiniz. Videoya eğer elektrik enerjisi 2, 4, 5, 6 ve 7 fazlı olarak üretilmiş olsaydı grafikleri ve vektörel durumları nasıl olurdu buna göz atarak başlayalım. Eğer 2 faz olsaydı fazların sinüs grafikleri bu şekilde olacaktı. Burada bir de şuna bakacağım. Gelen ve giden faz akımları birbirine eşit mi? Yani vektörel toplam 0 mı? Bu şu nedenden dolayı önemli. Dengeli yüklerde eşitlik durumunda nötr iletkeninden bir akım geçmez. Aynı 3 fazlı motorlarda nötr hattını bağlamadığımız gibi. Dengesiz yüklerde de nötrden sadece akımın vektörel bileşkesi farkı kadar bir akım geçer. İki örnek noktası almışım ve iki fazla da gelen ve giden akımların eşit olduğunu görüyoruz. Vektörel olarak baktığımızda fazlar arası 180 derecelik bir açı var ve faz nötr gerilimi 220 volt olan bir şebekede fazlar arası gerilim 440 volt olacak. Pratikte iki fazın faz nötrden çok da bir farkı yoktur. Yük dengeli de olsa 2 adet iletken kullanılır. En büyük sorun iki fazlı elektrik motorlarında aralarında 180 derece faz farkı olan iki manyetik alan dönme hareketini başlatamaz. Bir fazlı motorlarda olduğu gibi kondansöre ihtiyaç duyar ki bu da motorun daha basit yapıda olmasını engeller. Bir de iki fazda sıfır geçiş noktasının olması güç dalgalanmasına neden olur. Bir fazlı motorlarda döner alanı anlattığım videoma göz atabilirsiniz. Peki 3 fazla döner alan nasıl oluşuyor? Onunla ilgili de hazırladığım videom var. 4 faza bakalım. 4 fazın sinüs grafikleri bu şekilde olacaktır. 4 fazda da dengeli yükte gelen ve giden faz akımları eşit. Yani vektörel bileşke 0. Vektörüne bakacak olursak her bir faz arasında 90 derece var. Burada fazlar arasında iki farklı gerilim değeri mevcut. Faz nötr gerilimi 220 volt olan bir şebekede L1 fazını referans alırsak L1, L2 ve L1, L4 fazları arasında 311 volt, L1, L3 fazları arasında 440 volt gerilim olacaktır. 5 fazlı sistemde fazların sinüs grafiklerini görüyorsunuz. 5 fazla da dengeli yükte gelen ve giden faz akımları birbirine eşit. Vektörel bileşke 0. Vektörel olarak da fazlar arası 72 derece faz farkı var. Fazlar arasında yine iki farklı gerilim değeri okunuyor. Faz nötr gerilimi 220 volt olan bir şebekede L1 fazını referans alırsak L1, L2, L1, L5 fazlar arasında 234 volt, L1, L3, L1, L4 fazlar arasında 411 volt gerilim olacaktır. 6 fazlı bir sistemde fazların sinüs grafikleri ve burada da gelen ve giden faz akımları eşit. Yani 6 fazlı dengeli yüklerde nötr iletkenden akım geçmeyecek. Faz vektörleri arasında 60'ar derece faz farkı var. Fazlar arasında 3 gerilim değeri okunmakta. Faz nötr gerilimi 220 volt ve L1 fazını referans alıyoruz. L1, L2, L1, L6 fazlar arasında eşkenar üçgen olması nedeniyle 220 volt, L1, L3, L1, L5 fazlar arasında 380 volt ve L1, L4 fazlar arasında 440 volt gerilim oluşmakta. Son olarak 7 fazlı sisteme bakalım. Fazların sinüs grafiklerini görüyorsunuz. Burada gelen ve giden faz akımları eşit değil. Yani vektörel bileşke 0 değil. Dengeli bir yükte nötr iletkeninden geçecek akımın grafiğini görüyorsunuz. Bu nedenle 7 fazlı sistemi eliyoruz. 3 fazlı sisteme geçiş birdenbire olmadı. 1900'lü yılların başlarına kadar çok fazlı sistemler denendi. Hatta L1, L2 faz arası 90 derece olan 2 fazlı 4 iletkenli sistem bile kullanıldı. 180 derece faz farklı 2 fazlı sistemi bir kenara ayırırsak 4, 5, 6 fazlı sistemlerin avantajları da var. Faz sayısı arttıkça güçteki dalgalanma azalır. Güç devamlılığı daha iyidir. Örneğin 3 fazlı bir sistemde bir faz gittiğinde sistem %66, 6 fazlı sistemde bir faz gittiğinde %83'lük güçle çalışmasına devam eder. Çok fazla sistemlerde dairesel moment daha iyidir. Vuruntulu çalışma azalır, rulman ömrü uzar, motor verimi ve kalkış momenti yükselir. Doğrultucu çıkışlarında dalgalanma azalır, filtre
bobin, kondansatör eleman boyutları küçülür. Bazı çok fazla sistemlerde harmonik değerleri çok küçük, hatta sıfıra yakındır. Aynı güç için iletken akımları daha düşük değerdedir. Örneğin faz nötr gerilimi 220 volt ve yük gücü 100 kW olan bir şebekede 3 faz kullanırsak iletken akımı 151 amper, 4 faz kullanırsak 113 amper olacaktır. Peki bu kadar avantajları varsa neden 3 fazlı sistem kullanıyoruz? Biraz da dezavantajlarından bahsedelim. Faz sayısı arttıkça iletken sayısı, bara sayısı, akım trafos sayısı, şalter, kontaktör, MCB, MCCB, RCD gibi şalt ürünlerinin kontak sayısı artacaktır. Artan eleman sayısı maliyet ve işçilik demektir. İletken akım değeri ve kesit düşse de fazladan gelen iletkenler yine yalıtılacak. Direklerde izolatör sayısını arttıracaktır. Rüzgar ve buz yükü direklerdeki dayamının arttırılmasını gerektirecektir. Doğrultucular, kesintisiz güç kaynakları, yumuşak yol vericiler ve motor sürücüleri kullanıyoruz. Artan faz sayısı nedeniyle bu cihazlardaki elektronik anahtarlama eleman sayısı artacaktır. Tüm bu değerlendirmelerden sonra 3 fazın yaygınlaşması optimum ve verimli olması nedeniyle olmuştur. Elektrik motorlarında döner alanın ek bir sisteme gerek duymadan oluşması için minimum 3 faz gerektirmektedir. 3 fazlı sisteme göz açacak olursak 3 fazın sinüs grafiklerini görüyorsunuz. Anlık olarak baktığımızda gelen faz akımları ile giden faz akımları eşit. Vektöriyel olarak fazlar arasında 120 derecelik bir faz farkı var. Faz nötr gerilimi 220 volt olan bir şebekede tüm fazlar arasında ölçüm yaptığımızda tek bir değer okuruz. O da 380 volt. 1900'lü yılların başında harmonik biliniyordu ama gün gelip harmoniğin bu kadar başımıza dert açacağını muhtemelen düşünmediler. Harmonik konusunda hazırladığım videolar var. Onlara göz atabilirsiniz. L1, L2, L3 fazlarında özellikle 3, 5, 7 nolu harmonikler baskındır. Grafikte mavi olan ana faz akımının ya da geriliminin, kırmızı olan ise 3, 5, 7 harmoniklerinin toplamını göstermektedir. Dikkat edecek olursanız değeri hiç de küçümsenebilecek gibi değildir. Normalde L1, L2 ve L3 faz akım ve gerilimlerinin ana sinüs formlarının toplam bileşkesi sıfırdır. Bu nedenle dengeli yüklerde nötr iletkeninden akım geçmez. Ama harmonikli bir şebekeniz varsa 3 fazın harmoniklerinin bileşkesi sıfır olmaz. Aksine üst üste biner. Grafikte fikir vermesi için her 3 fazın sinüslerini görüyorsunuz. Kırmızı olan ise L1, L2, L3 fazlarının 3, 5, 7 harmoniklerinin toplamı ve değeri faz değerine yakın. İşte bu harmonikli şebeke ve yüklerde nötr iletkeninden geçen akım. Bu videoda detaylarını diğer videolarıma atıfta bulunarak basitçe 3 faz şebeke kullanmamızın nedenini anlatmaya çalıştım. Umarım sizin için yararlı olmuştur ve kapanış sloganımla bitireyim. Arkadaşlar bu videoda böyleydi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.